Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Ben 4 kişilik güveç hazırlayacağım. Çeyrek kangal sucuğu küp küp doğrayalım tahtanın üzerinde. Ve 4 adet güveci tereyağla yağlayalım ve sucukları paylaştıralım. Yaklaşık 100 gram kadar kaşar peynirini de yine küp küp doğrayalım. Güveçlere paylaştıralım. Üzerine birer adet yumurta kıralım her bir güvecin üzerine. Daha sonra biraz tuz ve karabiber serpiştirelim. Üzerine bir miktarda rendelenmiş kaşar peyniri serpelim. Ve her bir güvecin üzerine 2-3 dilim domates dilimi yerleştirelim. Ve daha sonra 200 derecelik ısınmış fırında yaklaşık 15-20 dakika kadar yumurtalar istediğimiz kıvamda pişene dek pişirelim. Ve daha sonra sıcak sıcak servis edelim. ...5-6 adet orta boy kuru soğanım var. Kabuklarını soydum. Ben doğrama aparatıyla doğramak istedim. Bakın bu şekilde doğramanız gerekli. Tahtanın üzerinde piyazlık olacak şekilde ince ince doğrayabilirsiniz. Tavamın içerisine yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve 2 dolu yemek kaşığı kadar tereyağı aldım. Yağım eridikten sonra üzerine soğanları ekliyorum. 1-2 dakika karıştırıyorum ve tavamın kapağını kapatıyorum. Kısığa yakın orta ateşte yaklaşık 8-10 dakika kadar ara ara karıştırarak soğanımı pişiriyorum. Soğanlarım yumuşadı. Üzerine yeteri kadar tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. Birkaç dakikada bu şekilde açık olarak kavuruyorum. Kişi sayısına göre üzerine yumurta kırabilirsiniz. Ben 4 adet yumurta kırıyorum. Yumurtanın üzerine de biraz tuz ve karabiber serpiyorum. Ve daha sonra tavanın kapağını kapatıyorum. Yumurta pişene dek bu şekilde kısık ateşte pişiriyorum. Sıcak sıcak servis ediyorum. Karıştırma kabının içerisine 1 adet yumurtayı alalım. Üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve yarım çay bardağı süt ekleyip çırpıcı ile karıştıralım. Daha sonra üzerine 2 yemek kaşığı un, yarım çay kaşığı kadar pul biber, karabiber, toz biber de kullanabilirsiniz. Yeteri kadar tuz ekleyelim. Tekrardan çırpıcı ile pürüzsüz bir kıvam alana dek karıştıralım. Daha sonra 2 adet orta boy domatesi baş kısmını keselim. Daha sonra ince dilimler halinde keselim. Bakın videoda gördüğünüz gibi. Tavamızın içerisine çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ alıp kızdıralım. Üzerine dilimlediğimiz domatesleri yerleştirelim. Daha sonra domateslerimizi orta ateşte her iki tarafı da güzelce kızarana dek çevirerek kızarmalarını sağlayalım. Domateslerimiz güzelce kızardı ve yumuşadı, bakın gördüğünüz gibi. Kabuklarını bir bıçak yardımıyla veya maşayla kolayca çıkartalım. Daha önce soymadım ki kızartma aşamasında domateslerimiz erimesin diye. Kabuklarını aldıktan sonra hazırlamış olduğumuz harcı üzerine dökelim. Daha sonra üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpiştirelim. Tavanın kapağını kapatalım. Kısık ateşte yaklaşık 3 dakika kadar kahvaltılığımız pişene dek tutalım. Ve yaklaşık 3-4 dakikada servis için hazır. 1 adet bayat ekmeği tersini çevirerek ince ince dilimleyelim. Yaklaşık bir parmak kalınlığında olacak şekilde. Bakın bu şekilde dilimledikten sonra büyük boy kare borcamın içerisine yerleştirelim. Dip dibe olacak şekilde yerleştirelim. İsterseniz büyük boy yuvarlak borcama da dizebilirsiniz. Daha sonra bir kabın içerisine 4 adet yumurta, üzerine 1 su bardağı yoğurdu alalım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyelim. Az miktarda tuz ve karabiber ekleyip çırpıcı ile güzelce karıştıralım. Ve sosumuz hazır. Ekmeklerin üzerine kepçe veya kaşık yardımıyla güzelce gezdirelim her tarafına gelecek şekilde. Daha sonra üzerine 1 kase kadar rendelenmiş kaşar peynirini serpiştirelim. 180 derecelik ısınmış fırında
Orta gözün bir alt rafına olacak şekilde yerleştirelim. Üzeri kızarana dek yaklaşık 25-30 dakika kadar pişirelim. Benim bayat ekmek böreğim yaklaşık 25 dakikada pişti. Hemen dilimleyelim ve sıcak sıcak servis edelim. Öncelikle bir adet orta boy patlıcanın tamamen kabuklarını soyarak küp küp olacak şekilde doğrayalım. Ve üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir miktar su ekleyip 15-20 dakika kadar suyun içerisinde bekletelim. Daha sonra tavanın içerisine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı kadar tereyağını eritelim. Üzerine 2 adet orta boy kabukları soyulup küp küp doğranmış domatesi ekleyelim. Ve üzerine 2 diş küp küp doğranmış sarımsak ekleyip tavamızın kapağını kapatalım ve 5 dakika kadar kısık ateşte pişirelim. Ve üzerine yıkayıp suyunu iyice süzdürmüş olduğumuz patlıcanı ekleyelim. Üzerine yeteri kadar tuz, karabiber ve pul biber ekleyip birkaç dakika kadar ara ara karıştırarak kavuralım. 1 su bardağı su ekleyip tavamızın kapağını kapatalım ve kısık ateşte 5 dakika kadar pişirelim. 5 dakikanın sonunda tavamızın kapağını açalım ve orta ateşte hafif sulu kalacak şekilde suyunu çektirelim. Ve daha sonra ben 3 adet yumurta kırmak istedim. Siz de dilediğiniz kadar yumurta kırabilirsiniz üzerine. Üzerine yumurtaların bir miktar tuz ve karabiber serpelim ve tavanın kapağını kapatarak kısık ateşte yumurta pişene dek pişirelim. Servis için hazır. Öncelikle 250 gram ıspanağı doğrayalım ve birkaç defa güzelce yıkayarak süzgecin içerisine alalım. Çeyrek çay bardağı sıvı yağı tavamızın içerisine alalım. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ve 1 adet incecik doğranmış olan kuru soğanı ekleyelim. 2-3 dakika kadar kavuralım. Üzerine 2 adet küçük boy veya 1 adet orta boy patatesi küp küp doğrayıp ekleyelim. Birkaç dakika daha patatesi kavuralım. 2-3 diş ince kıyılmış sarımsak ve 1,5 yemek kaşığı kadar domates salçası ekleyelim. Birkaç dakikada bu şekilde kavuralım. Ve üzerine daha önce hazırladığımız ıspanağı ekleyelim. 1-2 dakikada ıspanağı karıştıralım. Ve üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar karabiber, 1 çay kaşığı kadar pul biber ekleyelim. Yarım su bardağından biraz daha az su ekledim. Ama suyu gözüme biraz az geldi. Biraz daha su eklemek istiyorum. Toplamda yarım su bardağı kadar su eklemiş oldum. Karıştıralım ve tavamızın kapağını kapatalım. Kısık ateşte yaklaşık 15 dakika kadar pişirelim. Patatesler yumuşayana dek pişirmemiz yeterli. 15 dakikada pişti benim patateslerim. Bakın bu şekilde kontrol edip piştiyse tamamdır. Üzerine dilediğiniz kadar yumurta kırabilirsiniz. Ben 4 tane kırmak istedim. Şöyle beyazını biraz karıştırıyorum. İsterseniz tamamını da karıştırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Veya yumurtasız olarak da servis edebilirsiniz. Çok lezzetli oldu gerçekten. Tavanın kapağını kapatalım. Kısık ateşte yumurtalar pişene dek istediğimiz kıvama gelene dek pişirmemiz gerekli. Yumurtayı nasıl seviyorsanız. Daha sonra üzerine biraz karabiber ve biraz pul biber serptim. Ve üzerine yarım limon suyu sıkıyorum. Ben de önce ön yargı yaptım limon suyu nasıl olur diye ama gerçekten çok yakıştı bence. Sizler de denemelisiniz. İsterseniz bir miktar sıkıp tadına bakabilirsiniz. Hoşunuza giderse tamamına sıkabilirsiniz. Tercih sizin. Hiç limon suyu sıkmadan da tüketebilirsiniz. 2 adet büyük boy kalın patlıcanım var. Yıkadım ve baş kısımlarını kesiyorum. Videoda gördüğünüz gibi yaklaşık 1 santim kalınlığında dilimleyelim. Kabuklarını soymuyoruz. Bakın bu şekilde.
Tüm patlıcanlarımızı dilimleyip bir kabın içerisine alalım. Üzerine yaklaşık 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip karıştıralım. Ve üzerine geçecek kadar su ekleyip üzerine bir tabak kapatarak 10-15 dakika kadar bekletelim. Ve daha sonra süzgecin içerisine alalım. Daha sonra patlıcan dilimlerin üzerine her iki tarafına da videoda gördüğünüz gibi kare kare kesikler atalım. Daha sonra yağlı kağıt serilmiş olan tepsiye yerleştirelim. Patlıcanların üzerine sürmek için sosumuzu hazırlayalım. 2-3 diş rendelenmiş sarımsağı kabın içerisine aldım. Üzerine çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ, yarımşar çay kaşığı kadar kırmızı toz biber, fesleğen ve tuz ekleyelim. Sosumuzu güzelce karıştıralım. Daha sonra fırça ile patlıcanlarımızın her birinin üzerini yağlayalım. Patlıcanlarımızı ters çevirelim. Diğer taraflarını da yine aynı şekilde yağlayalım. Bakın kasenin dibinde kalan sarımsaklı harcı her bir patlıcanın üzerine gelecek şekilde paylaştırarak sürelim. Daha sonra 200 derecelik ısınmış fırında yaklaşık 15 dakika kadar kızarmasını sağlayalım. Patlıcanımız kızarırken 3 adet orta boy domatesi kabuklarıyla birlikte halka halka dilimleyelim. Yine patlıcanların kalınlığında olacak şekilde. Ve domateslerimiz çok büyük olmasın. Patlıcanların büyüklüğünde olacak şekilde. Fırından çıkan kızarmış patlıcanlarımızın üzerine dilimlediğimiz domatesleri yerleştirelim. Ben tekrardan bir adet daha domates dilimledim. Yani 4 adet orta boy domates kullanmış oldum. Her bir domatesli patlıcanın üzerine birer tutam olacak şekilde rendelenmiş kaşar peyniri yerleştirelim. Ve tekrardan 200 derecelik ısınmış fırına verelim. Kaşar peyniri eriyip üzeri hafifçe kızarana dek yaklaşık 15 dakika kadar pişirelim ve yapımı çok pratik ve bir o kadar da lezzetli olan servis için hazır.